Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 5 tarík Epril 2026, roibar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Allaye Rohingya koum ibáre aró ki ki deháibar imtihán baki raikké, Allahu alam. Aijja Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé endilla ekkán hálot dahá giyé social mediat, social mediar zoriya. Yíanottú buzá zar Allaye aró hondilla hondilla nomuna ókkol Rohingya koumor bútore deháibo dé yían. Rohingya koumor raza bonibólla, Rohingya koumoré hókumot goríbolla, sáf gorí lehás, háiya, corom beggúlun félai der. Ze nomuna ókkol dahá zar, sirif insánor baic tákile, ek fúça lou zodiyaré jisimor mazé insánor tákile, endilla nakis jahili horkot insáne maincé keéngorí goré hén hoi duniyar mazé jinnat cóitan foijjonto dhorai zaibogói. Rohingya koumor bútore endilla nomuna ekkán asé hén hoiyaré duniyar mazé ettottor musibot ókkol, ettottor larái ókkol ór, duniyaiye third war, tin lombóror alomi jong tosowur gorér. Héndilla thaimor mazéyo e Rohingya koumor bútore honó ehsas noór, endilla hodún hálot foida gorér, hás gorí muhajirin Rohingya kemor mazé social mediat. Sirif sóhire golot sóbut goráibolla ar hókkoré batel banaibólla Rohingya koumor ejen ókkol zetará ekkán hálot no furaiti arekkán hálot foida goré, hás gorí Arkanor mazé Mog Bormaye hondilla tamacá gorér, hondilla hálot gorér. Ar Bormar mazé hondilla hálot soler, Bormar zalemor sordar raza boni giyé goi. Muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingya ókkole onlainor mazé bút gorí raza bonibólla, Rohingyar lidar, Rohingyar somojdar buzaiya bonibólla bóliyaré endilla nakis najayes ham ókkol Rohingya koumor bútore fitna propaganda goríyaré hálotoré hóraf rakíbolla bóliyaré nuwa nuwa fitna ókkol tuwai tuwai somajor mazé gorát táke. Duniyar mazé ekkán hotá asé dé, hodún maincólla ehsani bálai gorí giyé dé híyan tuáñr zindigir beggúnottú aró bodda ekkán jurum golti goijjó dé híyan sobut. Tuáñr zindigi mehénnot gorí dola goijjó dé don doulotor wares mirasdaroré borat gorí dibar agottú ekkán bodda nuksan yían dekí. Tuñí tuáñr mootor agottú begór betor ói zabagói, zendilla ehón Rohingya koumor somajor mazé soledde hálot. Saiyaré zehénot uán aiyé dé bekufor loiyaré behes gorí honó faida nái. Bekufor loiyaré hotá loi behes gorón mani tuáñre tuáñr monzilot foóñsai dibo. Motolob, tuñí honókkan bodda gorí felóde, hétun foijjonto híte bekufi gorát táibo. Zetún tuñí bodda ekkán goríyaré ekkuare taba borbad ói giyói, hétunot buzónot aibó dé, bekufor loiyaré hóijja di mu maramari diyaré ettór musibot ken óilo. Hén hoi mogor híyar age gorí felaiyó, buzónot aái baade yó honó faida nái. Ehóno Rohingya koumor somajor mazé ekkán hotá Rohingya bái boin beggúne zorur yad rakíba, yían tahkik goríyaré yó saiba. Jahaliyotottú aró bicí hotornak ekkán cis asé, yían óiye dé golot yekin. Ziyánoré tuáñr tuáñrttú sóhi dóil lage, yá yó Rohingya koumor somajor mazé endilla hodún nomuna, endilla hodún manúic asé, ziínor hotábattára, ziínor hás karbar maincé sóhi bóli buzíyaré golotoré yekin gorí boi táke. Aijja híyan ehón somajor mazé soledde jahaliyotottú aró bodda ekkán jahaliyot aigiyói goi. Duniyar mazé ekkán hotá asé dé, afuwa hoóde híyan ki? Afuwar motolob óiye dé noforot goróiyaye cúru goré bekufe híyanoré arekzonor hañsé foóñsa. Mogor imandar mukhlés maincé híyanoré biccác gorí boi táke, zendilla ehón onorára Rohingya koumor somajor mazé soler. Hétolla hoiyé dé duniyar boro boro scholar ókkole, maher ókkole, ze laraiyuwa tuñí jitiba dé híyanor tuáñttú yekin nái, bórusa nái, larái híba tuñí cúru yó nogoijjó. Hétolla hoiyé dé, ó gorib manúic ubáttu tuñí duré tágo, zibáye duwá thiañ dola goijjé. Yárbaade ó jahel elómdar manúic ubáttu yó duré tágo, zibáye duwá kitab foijjé. Aijja Bangladecór muhajirin kemor mazé ze hálottán foida goijjé, yiánor misal hondilla lofzó loiyaré maincé di faribó, Allahu alam. Ducmoni, tukobbor, hásorot loiyaré eddúr foijjonto foóñsi giyé goi dé. Edukecon, elómolla bóliyaré kemor mazé mehénnot gorédde, kucíc goréya ustad ókkol, maistor ókkol, ar forédde student, young generation ókkol, híinolla bóliyaré hoto boro jahaliyotor hálot aigiyé goi. Talimor zorurot nohór, nauzubillah, ziyán duniyar mazé, Islamor mazé, "Balligu anni walau aya", uggúa ayat foijjó dé óile, ayat híba tuñí ar zonoré yó foóñso, ar zonoré yó cíko. Héndilla ekkán talimor dorosoré hodún maincé híinoré gorér, zetará gorér hítara koum ibáre, ehónor generationoré ar híjrotor zindigiré behétorottú behétor óiyaré, koumor nojuwan ókkolor ideologyré bodoliyaré nizor hók adde zomin, woton sini faribólla, hásil gorí faribólla kucíc gorédde híinoré foijjonto borbad gorí felaibólla bóliyaré bút loiyaré kucíc ókkol gorér. Kiyólla buzóiya zanoiya maincé honó ottór mazé nahók bicí cis bordac gorí nofaré. Atikká zodi aré guccá uçí zagói, perecani aái zagói, étunor mazé behétor goré dé ham híinoré ar nogoré, eddurot íba set ói zagói. Ducmonor moksód híyan, íba ze ducmon óibo goi, zalloi óibo goi. Allaye Ruáingga koumoré imtihánor uore imtihán gorédde, 2024or mazé, 2016-17or híyattu aró boro imtihán areggúa aní diyé nomuna, ze imtihánor Ruáingga koumor hátottú Mondu Busidong Rasidong gelde 80 bosór lóti ódde honó ottór mazé átottú zai nofaré. E 2024or tháñçali gozofe Ruáinggar hátottú ekkuare nizor baddadar dinna zomin foijjonto Mogor hátor mazé giyé goi. E Ruáingga koum ibár bútore aijja insáf nái bóli, girós nái bóli, aijja buzóiya zanoiya nái bóliyaré ebbere endilla hodún Allaye imtihán gorédde. Bafor katil fuattú bordac gorá forér, baforé kotol goijjé dé, baforé mari félaiyé dé, híbar loi zaiyaré fuañijja gorá forér, híbaré lidar mana forér, híbar ittiba gorá forér, noóile alem ulama, muháddes, mufti ókkol ar boro boro maistor ókkol iínottú yó híbar ittiba gorá forér. Endilla ekkán imtihán Allaye Ruáingga koumor ekkánó sáñza kafi, ar oinno sáñzar zorurot uijjó no. Ehón Ruáingga koumor hálot endilla. Hétolla hás gorí aijja dinor mazé muhajirin Ruáingga kemot social mediat ze hálottán foida óiye, yián ikkíni gorí fottí uggúa dec duniyat asé dé Ruáingga báibinain ek sekend báfi só, muúntu aró Allaye ki deháibo hén hoói, hom az hom dilor sókunolla kessú cis buzí faribólla bol faiba. Fúnoiya buzóiya Ruáingga báibinain beggúnoré assalamu alaikum.